Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ad tettunim di la vidéo seg ad nexdem le gratin-agi-nni n lbesbas, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lbesbas, ssardeɣ-t irkelli, ad t-gezmeɣ akkagi-nni s teɣzi akken tettwalim, ur yettili d azuran, ur yettili d arqaq. Ata akka tettwalim. Ata dagi d azegzaw, ur t-id-ssewweɣ ara deg waman, neɣ ad t-id-sfureɣ. Ata akka tettwalim, ilaq ad yili akkagi, ur zur, ur rqiq. Sirdet-tt mliḥ, xaṭer yella deg-s rrmel neɣ akal. Ata dagi-nni ṭṭfeɣ akkagi-nni la sauteuse neɣ akasrun, rriɣ-as ciṭuḥ l'huile d'olive, zzit tzemmurt, ad s-ḥekmeɣ i lgaz, ad t-ǧǧeɣ ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Akka i twalam, ur t-id-ssewweɣ deg waman, ur t-id-sfureɣ. Kan akken i d azegzaw, akken i tettwalim, sya ar da ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ alamma yewwa. Yetteffeɣ-d yiwen n gratin d aẓidan, win iḥemmlen lbesbas. Ad s-rreɣ taɣummut i wakken ad s-id-ixdem akkenni l'humidité, la vapeur, i wakken ad yeww lbesbas-nneɣ. Dagini ad s-rnuɣ lmelḥ, ad t-nmelleḥ bien sûr. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, voilà comme épice. Ha-t-ay ciṭuḥ ifelfel aberkan. Nniɣ-d ḥekmut-as i lgaz i wakken ur wen-id-ittciḍ ara, ad yeww s leɛqel-is. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ i wakken ad les épices-nni ad xelḍen irkelli akked lbesbas-agi. Ad ɛeddiɣ ad t-ɣummeɣ akken i twalam, ur s-rniɣ ara akk aman. Ha-t-ay, nniɣ-d sya ar da ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ. Alamma twalam akkenni iruḥ yewwa. Ad ikaramilizi akkenni ciṭuḥ. Ha-t-ay akka i twalam, iddu ifetti. Ha-t-ay. Sya ar da ad terwim alamma twalam d ayen yewwa. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau n lfuɣ. Ad d-smireɣ ɣur-s lbesbas-nni akken i twalam yewwa bien, bien. Ha-t-ay, au lieu ad t-id-tessewwem deg waman neɣ ad t-id-tesfurem, ad t-tessewwem kan akkagini i lmaqli neɣ deg ukasrun. Ha-t-an akka i twalam yetteffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay. Walit amek i d-ikaramilizi. Yetteffeɣ-d d aẓidan. Daxel, toujours, la sauteuse-nni deg wagi d-xedmeɣ lbesbas. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit akken i twalam. Ad gezmeɣ tibṣelt tamecṭuḥt. Ha-t-ay akka i twalam, ad ɛeddiɣ ad tt-id-qluɣ. Dagini mi teqla lebṣel-nni, dagi ad s-rnuɣ ṭumaṭ-nni en purée. Neɣ rapiwet-as ṭumaṭic, ama snat ama tlata. Dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ la viande hachée. Voilà, teǧǧem akkagini ad yeww. Ur bɣiɣ ara ad t-qluɣ mliḥ, mliḥ, ma ulac ad d-yeffeɣ d akiwan. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad s-ḥekmeɣ lgaz, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel akka i twalam. Ad s-rnuɣ ticcert, ur tettut ara ticcert, yettak-as lgu mliḥ, mliḥ ticcert-agi. Ad s-nrapi ama snat ama tlata tfednan-nni n ticcert. Ad s-neḥkem i lgaz ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Ur ttaǧǧawet ara aksum-nni ad yeww alamma d ayen yuɣal d akiwan. Axaṭer après ad t-id-nesɛeddi daɣen di lfuɣ. Kan akka ciṭiṭuḥ kan, dayen ad s-nessexsi. Ha-t-ay nessexleḍ ticcert-nni irkelli, nniɣ-d tettak-as lgu ay ack-itt. Ad s-nernu lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ha-t-ay nniɣ-d imi s-rniɣ ifelfel aberkan, lmelḥ. Ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ akkagi, akken i tettwalim. Ad ɛeddiɣ ad d-slileɣ juste tabewwaṭ-nni. Dagi ma tebɣam ad s-ternum ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, rnut-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt. Rniɣ-as sin iferrawen n rrend akken i twalam. Diɣ yettak-as-id lgu i la sauce-agi-nneɣ. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan n waman irekmen, aman yeḥman. Voilà, akken ad nexdem une petite sauce. Ha-t-ay. Ma teǧǧeɣ akken yerkem-d akken 1 minute, ad nɛeddi ad s-nessexsi. Annu dayen tewwa, tewwa la sauce-nneɣ. Ha-t-ay dagini, ad s-id-rnuɣ sufella lebsbas-nni akken i ciṭuḥ. Daymi wen-d-nniɣ ilaq ad s-id-nexdem une petite sauce i wakken le gratin-a ur ɣ-d-itteffeɣ ara d akiwan. Ha-t-ay xas xedmeɣ akk akkagi i wakken ad s-yefk le goût i lebsbas-nni. Rniɣ dagini qliɣ-d ciṭuḥ lbaṭaṭa, voilà, ciṭuḥ les frites. Ad s-tekksemt akk zzit-nni sufella le papier-nni absorbant. Ad s-tt-id-nernu akka sufella, tebɣam ad s-tḥiwlem lbaṭaṭa, ḥiwlewt-as. Ha-t-an akken i tettwalim, nniɣ-d itteffeɣ-d yiwen n le gratin ay icki, tceɛlewt-as i lfuɣ ad yeḥmu, 200 degrés. Ha-t-ay dagi ad s-rnuɣ irkelli la sauce-nni-nneɣ i d-yeggran, sufella lbaṭaṭa-nni, et en même temps i lebsbas-nni. Dagi ma tebɣam ad teǧǧem akkagi ad terrem kan ar lfuɣ, win iḥemmlen le fromage ad s-yernu ciṭuḥ sufella le fromage. Nekkini xedmeɣ-as mozzarella. Ma ulac ur s-xeddmewt ara, rwet-tt kan akken ciṭuḥ, juste ad d-isew irkelli la sauce-nni, lebsbas-nni. Dayen sexsiwt-as, xaṭer akken teẓram, kullec yewwa, lebsbas-nni yewwa, les frites-nni yewwa, la viande hachée-nni tewwa. Ha-t-ay, nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen, partagiwet-tt la famille, les amis. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Qqimet-d yid-i ad twalim amek i d-yeffeɣ le gratin-nneɣ.